Aboni bagwi chwng final decide khaikha, mane nongni je opinion, nong je uansukmani chwng obono follow khaikha, hai na. Ani hajira mane nogon thana line khailai. Nogon thalai sina. Singni ang kota khainsa kono. Ekdom thaisa final sadi. Final sadi, thangnai na thangya abo sing sing. Na kaisa try khaina nai, naina song. Thang. Power ni keng bui ga tel thwang. Obo na moto chwngno guarantee ringya. Kemo to power no. Power no, kemo to power no. Guarantee si sara khe abono, abono wngwi lab kwrwi thanglai se. Je Bhogoban khaikhe. Thangnani, ekeba last try khainani. Ang jang option. Nokla raji tongkhe last try khaina kemo. Abono power ni bida. Asa khlai, bini abo to doctor se buji nai bole, he di. Abo to sungbai. Doctor se buji nai. Abo kemo le thangna ko. Abo to sayal de, hinna, hinna, he di. Jani le. Last try khaina bagwi se. Kemo ri to sudah de borok hamri mano, abo se sai tongnai, he di ba. Abo bini bwswk jani aro je serious wng tongkha, abo je block, abono test khai khe se doktor se hwnwi. Hwnkhe abo bo, abo to samo se saimaya bongni doktor rokni pala. Hwnkhe chwng tabuk decision simi se nanani khainai. Bai to sara khailiya hwnwi abo nini kok nwng sachi tabuk nini bwkha kaisa wng tongo. Abo simi se. Abo simi se nai. Abo wa tong ta doctor bo yak kisa de se. Abono sadi nang khainani wngna khaina. O bana sai rwdi se tamon. Abono ta. Sure kwrwi hwnkhe bad no khai tei ta hwnsa bono. Hwnkhe khailiya. Khailiya abo ri bo hamma tong nukya. Final wng sinai. Wng sinai. Twlang bai sinai bai. Thanglai sinai bai nogo no. Bini bagwi doctor rok thangkhe se. Kwrwi kha, kwrwi man. Hwnkhe tei kaisa kok no sasinai bai. Mane norok kunu kha ta twi di. Je kubui kok. Omo no norok khailiya, yakarwi twlang khai nogo. Hwnkhe bini o je chubamung norok aswk man glak. Abo chwng tei kubuni borok no chubanai ta. Chubani belai. Hwnkhe jokhon public rok chubama nogo se tubu twlangwi thangkha hwnkhe public ni rang abo tamjani haya. Je, je. Hwnkhe chwng abo hai kwbangma tabuk borok rogi kwlaijak tongo. Tripura o kwbangma chwng borokno chubai sinai ta. Bono bo tonwi. Ang bono bo tonwi nai. Abo, abo, ora. Abo na, na khailai de mana. Khailai de abo norok bo kwtwi lai khai, abo, abo chwng sai abo norok bo. Je ang abo to rinai. Abo no aswk. Eko ora. Chwng kubuni borokno bo chubai mankhai. Tabuk bini kutung se. Bini chuba bo hoite phano, bo phano, bo, bo dara mai thung. Tei kaisa kok hwnkhe to do. Abo na phano nangkha. Hai diba? Mwtai phano nangkha. Tei hamya tongwi sana. O hamya no hamya no bagwi tamo khaimani abo se kok. Abo to mwtai bo hamya. Abo to bisingo je kwsa. Abo khe norok, mane norok thangwi paikhe norok jesphano khlai mano. Aro khe chwng bwswk norok bwsa nai, norok khe chwng sai manya. Nwng je muchungtwi khlai lai se ta. Tini je phai chwng chwng khaikha. Abo khe nongni yaphang ta. Abo khe chwng yaphang. Chwng abo khe bo nai. Aboni bagwi chwng final decide khaikha, mane nongni je opinion, nong je uansukmani chwng abono follow khaikha, hai na. Ani hajira mane nogon thana line khailai. Nogon thalai sinai. Singni ang kota khainsa kono. Ekdom thaisa final sadi. Final sadi, thangnai na thangya abo simi. Hwnkhe khwnai mankha na norok, bukhuk Sanjanani buma bupha song Bukhuk Sanjana no chemotherapy rwna bagwi gosiliya. Norok o mangpili o khwnai mankha na. Takhuk Pohor tai Takhuk Bishal song borok jotono achukgwi kok chaplaimani je final tamo decision nanai Bukhuk Sanjana ni bagwi. Bono ki chemotherapy de rwnai wngya hwnkhe nogo de twlangnai hinwi swngphuru bini buma bupha song sakha, bono chemotherapy rwliya, tamni khe bo belaino durbol, amoni bagwi bono nogono twlang sinani hinwi bini buma chemotherapy rwliya hinwi sakha. Nugwi mankha na norok o mangpili o. Takhuk Pohor bai Takhuk Bishal kaham khe buchumani bini buma bupha songno, kintu bini ma babu song gosiwi nahaliya. Borok sakha, Bukhuk Sanjana no nogo thangwi ujarok phano naisinwi, jate bo hamsutu hinwi bini ma song sakha. Tei takhuk song sakha je lukurok chubawi amswk rang rwmani amo khe tamo khainai hinwi. Aphuru khe bini ma song sakha je amo norok je muchungtwi khachidi, bini bodola kubun hamya Tripura hasteo tongnairokno phano rang chubawi bini bodola hamrijak sidi hinwi bini ama song khe sakha. Hwnkhe belaino kha khammani kaisa mangpili kasawi phaikha je khoroksa buma bupha song bini bwsano last paithakni kaisa chemotherapy rwna hwnphano rwnani gosilang maliya, tamni hwnkha khe bongni bwsa teibo da durbol wngwi thangno hwnwi. Tamni hwnkhe chemo rwya karwi tei kisa kologwi phano da bo swngcharo tongno hwnwi bini ama babu song uansugo tei kha khaio je ochai rwtai rwui phano bini bwsajwkno taisa hamrwi de mano hwnwi. Tamni hwnkhe doctor rok chemo rwphuru kunu guarantee kwrwi hinwi sama bagwi bai bini ama song chemo rwnani gosiliya. Hwnkhe nugwi mankha na norok o mangpili video ni screen o je Bukhuk Sanjana ni bagwi final decision wngkha chemotherapy rwliya hwnwi. Final wng sinai. Wng sinai. Twlang sinai bai. Thanglai sinai bai nogo no. Bini bagwi doctor rok phano kwrwi kha. Hingke tei kaisa kok no sasinai bai. Mane norok kuno kha ta twi di. Je kubui kok. Omo no norok phailiya, yakarwi twlang khai nogo. Mane bini o je chubamung norok aswk man glak. Abo se tei kubui borok no chubanai ta. Chubani manai. Hingke jokhon public rok chubamano, nogo se tubu twlangwi thangkha hwnkhe public ni rang abo tamjani hai abo. Je ino, hingke chwng abo hai kwbangma tabuk rok rogi kwlaijak tongo. Tripura o kwbangma chwng borok no chubai sinai kha. Bono bo tonwi. Bono bo tonwi. Abo, abo na khailai de mana, khailai de abo norok bo poti line khai, abo chwng sai abo norok bo. Je nang abo to rinai, abo no aswk, ora, chwng kubun borok no bo chubai mankhai, tabuk to bini kubun se, bini chuba bo hoite phano, bo phano, bo dara mai to. Kaisa no chubai, bini chuba manwi phano kaisa chuba mano, o kaisa. Bini bumung phano kaisa bo hamjak thung. Ai, ya, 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 ya.